Man nyɛla wɔbilaa ŋun bi n-kaɣiliŋ n-deei yɔɣu beni. M mi bi gbahiri biŋkɔb balibu. A mi n kpee ni ku deei shɛli ka yɛli ni man deemi li maa ni n zaŋmi li ti sɔŋ ya. Alhassan Yushawu Jahanfo ni labina ti labi tuɣisi nii ŋmaabu o yila dahin shɛli film industry ni m-pa taɣi o production maa yuli Jankɔni Media Production. Toma din ŋuna kunduŋ kpuɣi buɣila n-kari o. Saɣisu yo nyɛla vuri ka mali tili nyɛ vuri. O ni taɣi yuli maa bolli Jankɔni Media di tuuli sinii m-bɔŋɔ ka o bolli Jankɔni. Man Jankɔni, a bi nya ka n ŋmanila jɛŋgbin so kum ni mali? M ba wulana, Naawuni zuɣu samari ka nyinyaɣi fe ya ŋɔ, eh, ni bi nyo ya ŋɔ zaasa ba Naawuni zuɣu. Ti nyɛviya yi paagi asibiri dali, silimiin goli November ŋɔ biɛɣu pihita yinka m-bala, 29th November 2025, dindali ka bɛ yɛn pirimiya yi sinii ŋɔ Pikona Gardens. Dagbaŋ ŋɔ yili yiiniba la shɛba ti ni be dundɔŋ maa ni nti pahi kali ni taɣada deei n-diɛmdi ba n-diɛm diɛma pɔi ka bɛ naan yihi sinii ŋɔ wuhi a, amaa daa yɛn yola 40 Ghana cedis. M bɔri ni a bɔhi yɛli vuhi naa ni o ni yɛn ni o yɛn nyola yi shɛli ŋɔ yiŋɔ maa ka di lee wuhi ni kaman ni paati ni daa me yiya maa bee? Ai, bɛ di chaŋ n-labi niriba pun be shɛli polo. M ba Kamɔnaa Jampɔni ŋun n-daa nyɛ ŋun tuhi tɔbu n-zali yi ya maa. Ka n shiri ku ʒiya ni ʒiya shɛm ŋɔ n zuɣu ka o ku tooi yɛl o yubu ya ŋɔ. O ku niŋ shɛm maa dɛdɛ m-bala. Dabisili maa nyɛla Asibiri November goli biɛɣu pihita yinika, 29th November 2025, Pikona. Chɛliya ka ti zaŋ binshɛɣu ka bɛ zaŋ jɛli ti Duuma. Binnamda zaa Duuma, ti kumdi niŋda.